bwitwani ya gitembe ekira bono ritukuria rero ritukuria ria Jumatano turachikurigeria mang'ana ya basae no burai gose abasae na magenderero ime yorogongo rwagusi wancho murigereria tonyore wetira ase chinseme cha Facebook na YouTube erio tobe amo ase inchira engikirano kegima na boigo enamba yeto emi eyira ase screen ye TV yao ngokorere emeremo ase engencho yebiro nandase obwango mono nigongo barigania abageni baito aiga ase studio erio tochake umorobe gose tochake nenkwana yeri tukuria rero ase inchira yobwango kigima. Karibu sana. Asante. Tuchakora erio tari ago na boigo ninkio gokora. Asamaria tane nguru Quanton. Machoka. Elinde bakondangeria simba yabo kione. Nje no muremi na ndo mwana biashara. Yeah. Simba yabo kione. Yes. Bia sana machoka. Na boigo. Erio tari ago na boigo ikio gokora. Asante. Nje nguru Felix. Felix Mairura manyika ine na masi. Ina liria na inkuria ya siasa. Mtutu. Nguru kisu chache sana. Ya kwa wote. Haya, karibu sana. Turigereria mang'ana ega yeri tuko ria rero. Anthony, esimba yabo kione. Yes. Elineli yaki. Eliete ligona tune chisokoro cyane. Ende baka bari kurigereria bakarange clan gito neke nyombene naso mu machoge. Walende bakaranga we katolikio mondo to wacha gutikira abakione karo twarurororo. Ende bagande bona ayo rabe simba yabakione. Bona somo kiono de bwensi abeta paka no nyembali bakali boge tu so abamasie abonsi nabantu bade. Bemona sana. Watebre ni goro muremi. Ngore bande mugondo ne biashara bikebike. Bia sana. Kero to kurigereria iga oroche ngaki abasae mbare tayari asemeremo kusasa magendero. Abasae mbare tayari asamagendero kusasa emeremo umochando ne opportunity totarayo. Lakini youths are more than ready. Opportunity totarayo kunchira kiye. Ose kurigereria no nyina maandamano ali abete June yogo sugume serikali ekore the right thing igarweta sabasae. Iye koro kingaba sae babeire informed babeire enlightened amanyire nkikereki yase bare nkikereke base bakoreteki nkikereke base bare ono isko gaiga egento gyo kabasae batakire kwaye gune opportunity baye guliba gaba kolegas lakini twamanyire nga yebintu biserekerete nkitutakire gokora. Yes. Opportunity yekera bairo mbabwatu bumanyi bole mbabwatu bumanyi bwenerete ase ebintu bibatakete gokora. Mate muntu tawecha gutwara bumanyi bono konyora bosene gasi atangasi rukwa magotebe kunga batakete 5 years work experience. Ese wakorete school ngwana koliku ngwana konyora gasi ndandos ngayogo cha konyora bumanyi obukuru. People learn from mistakes. The opportunity ya kolegasi on the process yogo discharge his duties. Egera tu arubo manyikuroro. Experience yogo enyora liole field. And then do to a wider consultation. Wa consult widely. Felix. Yes. Ngakiora tebe goro yabasae na boy goko yari gani asemero. Abasae since enze atongetwe na ndemna tu abere tawo temu ngabasaye na wabarai ba mambi tobono twajiri kone yangire wika. So what I can say again kulina tebe ngabasaye bali tayari unendu yane ateba nabe contract nerenga some since yetu ya Kenya kusonga ega abasaye mbale banyori opportunity number 1 into leadership basoiro borai ambaibere percent yenke banyori some national government akabarwa yabakora but the percentage yenene mbara ikeru bono
to the tuasinyo sometimes singa problem neli singa inchokonyora ekara appointment chigo korwa kwanyora abantu ba saviri ase serikali either county or national government nande kere serikali ya chirenyi the same omuntu ojire oritairo takiro gorogusokoro nande nera ko opportunity ono kwamanya konyora abasae bakire school basomire no bari skaiga bari kurigiririrwa. So it's a big challenge bona iga kwanza igenderete Kenya iga. That's why okonyora ng'abasae they are straining bagwati kintu bagokora esi bamenyete ni internet muraita yuko bahiwo. Yeah. Felix. Yes. Ekiro kurigiriria orokongo rwa gusie county ya Kisii na ya Nyamira. Yes. Abasae nkuchangia kibagwate anene muno ahino muno umwana siasa. Yes. Abasae bagakibagwate siasa. Abasae ngotemba bali gwituma number 1 tigana ya Nyamira and Kisii. Abasae mbale bagocha ase kurigio Burai. Bagikiani ese yabenduro because yo konyora mbabwati bisumoni baengeru nabagaka but 1 or 2 banyor opportunity ko Burai. Kwanyora abarai abatu atangani bosio bagwenere teli bagakoreta abasaya abande bona bataranyora opportunity banyora Burai abwenete ko babika amo na bo batikete bachandikete. So according to me abasae mbali bara Burai nani no babeira duyo musayo mwabo. Mbata itikwembawa abasae ababande bati bago jane narrative nga abasae to bakonye nini bati no monta ago so Burai ga wakamasa kume ero erengerete na mwaye Mwatembire kubaikera. Twatemire toriko ikera. The only thing abarai abona bari birogo bagonyara gokorera musae loko barangiriga baba siringi 200 siringi 300 baba tebinga ntagete tokumera na sigete ukurere Murai gete murame okoreki such thing but dibaga bakoreta basaya mo because to kunyara kurika kiro monto unyare and munendu yane ateba no munyabiasara abasaba bwena to empowered babekwamo chigurupu chirosiwe bakore civic education kiro monto anyora because barosere kune bagasako bangego sibuso biasara ubwa koigorerwa through leadership erengia babe managed irinde na barubega endereri the opportunity ke gotokonya nese serikali banyora the right share yabo batakire badibone segente kisi county na Nyamira entege ntorakerora nabagambi bali abake banyoli no bagambi begi meriti batagiti musayo ndaimuke. So literally na tebenga abasae tuangere gutumika bobe nabana siasa. Yes. Because wana Murai mbale bakorengera babwate kasumba nga inkwemba wo musae tenenere tinigoji komanyora mandi mwa siringi 200 arutelige na para usara mu mwana siasa gete. So that's the challenge to bwate bono. So batageti ko musae on opportunity. So batageti musae achande kanyore aka musae wa kachanga kasinini ai unde siringi 200 register nyare ko musustain egendereri na ratware gesa kukyanye. A challenge bono iga abasae bagwetera. That's why all over abasae bono barusiri oseme. Onya abasae babwate gose watebira abasae mbabwate ngweto mabare. Yes. Ekero bagweto mumanyite kintu kiri utagete. Ninki gekogerana no ende bwegu tibesa uchigokora obusale. Sengenchonya kimayete nitagete gento ne lazima ngende ngakanu nchigutumeka bobe. Ninki gwanjira gutumeka bobe. Let me tell you my sister. You know oboke maambi mino. Breakfast teyo. Tubwati gasi okogenda. Onyo kore people zonyo kogwato mungina. Okaona atagete ebese aroselie tuki. Nata ketebese akere bichara kuna squeeze mwanya ora moko bichonga bire buya musawe guchikoliro limanga na bosio because we kabwa to kaboka auro kigunga ngakya konyora something nere yagache. That's why to chora barai
abasai bonsi gose bantu bonsi bataba barai twachora leaders banyare komanyanga opportunity chiro chiabasai so kwanyora nga because tubwate chigasi chikete nchiro but ikasumba nera I don't understand why abasai baito batariko ba considered county ese serikali yaito ye county and national government so kwanyora omusai tubwate anything there's nothing yani tubwate kenda okormambi kwabokire bono ya bidi osoka kuchibarabu oyungana naki mwana siasa gete ngwetare gabo muhakere jinkobi onyore bese yes so egento ke bole tenga ne biashara ko kigento tokere tokoroka starting capital agantu bwena ta wechakeria so ko ikomo sawe yakwa twokoboko there is chibesa nchiri chiko toka koru tia serikali abasaba bwena ta konyora bakore biashara apart from biashara ekero abasaba bwena ta ko first priority because na buchinguru na nyari kumoto bamba nyoka na begetiro bahebu opportunity chiokore merimo na kiri na gota previous ringa okonyora igasi yatangaziru konyora omonto obeire osaviri ese serikali nande omonto uritayiro chire isiko igasi yatangaziru gose para stato gete netagete CEO konyora bakaka nande na wabikire busia what do you expect to rumo sa wana bazaya bali vulnerable especially aba boy child because kire gento nikitategemeire as a stokorwa as a community. So it's a big challenge. Itaji etikurikira libu abasai bono ezengo broere because you can take abasai bono baru berusiri moyo. That's what I can say. Berusiri moyo because opportunity chiabo na barai bo atendita nenda mwamu bachisiekire bali kwemba abasai terms ya job opportunities, terms ya business ibintu nebingi birai gabwa basai bomwe nataka gukora bafundishwe neba ko market neba ko market ikaunti ibintu biro for example tubate mangari abasai bomwe abasai bari creative ono kwanyoranga there is nothing kinde ngeyo nendiyo kibuza my sister so it's a big challenge to what is sincere to gokoirane rande Anthony ntobwate egaiga abasai libagari abondire ya samangana yobora ina magendero madam abasai bona na tieka gote bali tanganinga ntore tayara samagendero na de ntore tayara se oborai problem tobwate na barai baito both at the county constituency level and national government they have really failed youths ba to disappointed sana akero koligere libono mne county ya Kisii chi contractor sinara rabuna seitoro gorobo kimonge contractor no moria monto kore machipara no moria aiche abugata abantu bayarusi tigo se Somalia bali mechipara baka nichibesa bagandi nechibesa chiri Somalia na kwa gotebanga muntu takurusiko ya Kenya gusota rimo gusiacha gukora imirimo gusi ntuligo kana nga muntu tarusiko lakini umaete ntobwate crisis kemirimo Kenya mangane employment ne challenge so opportunities chiri chinke chigotoka nonye ne konda yokurema para tokulemba oyo pikora abantu bago barali mabanyole chibesa kero banyolire chibesa you see oise ko ngabone tenda ndeme oise ko nge konda ngende ndeme para ngakanu mochango gotoke kenyora liwe kan participate umwana nara ali otakire ko gende school I will participate mondo nara ali orwale to otakire ko iru nyagitari abongo rusie libu momatenga na ementera chire nyagitari bogenda ndengoli umuntu avocado egera ngire nyumba nori nagori avocado ogokora koni avocado agore gitabu ayambia chiraralia school bono turaemba abantu from elsewhere and you promise that singa toega si abasai ento bakoje you know empowerment is not about white collar jobs bono a problem nero abarai baito koru county constituency national boss piba to fail na basai bono na alia sengorubo machoga borabu Mheshimiwa Nolfason Obadia Barongo he came as a youth. Yes, we voted him overwhelmingly to kamwachi kura chinge kabisa
twabwate expectations sibunga pinga yuti gago sobisi nera konya basai oto disappoint ri to chikomara no nenda yaturuma chitenda chialenge bo chitenda chire bo machoka bora bucho kwa gacha chisukuru kole machipara Johnson abagere bagokora abagere bakan batimboka nechibese chiwe chisobo matega ndika to gukuru butaka bore binyureme ndika to kwemba this youth bari wo support bono nje idea ro yokorusia abantu isiko bacha okora chigasi sei to ga to me I don't agree with it they to emba wa young people to buy opportunities chiri bakole ekaro bakolire then they learn na liwo cha temo ndonge pare ngwata kero korega igawata kero korega next time go komwa akora perfect bono ne kira nyara ko convince omuntu yotete ko ena netenda nga no egwe mirime no ekore esengencho kero kende na beko bakongo omuntu ko trust ko ko emirimo yae kero bako bwa esengencho the way you carry yourself mo chando ole sko ga gatali ba go to trust it's all about corruption umweshimiwa matata ko mfesi ante binga ngo kwande para nintete kikipak so the optical iki abantu ko rusiko babaye chigasi egere babayira neli kikipak akwa wanga ise kwa abantu from the locals babasa ko mu exposing ngo sabare riaki ikinege ko aroro chabaraya bange bagotama bachikuya abantu ko rusiko egere babakonye ko koiba chibesa namangana corruption wicha wobokurumi igo bono bukurumi na bwo kole abantu ko gara abantu barus ko bacha okora chigasi to ga no bukurumi because umubunga namanyete ngogo kwa egasi awo sabari aki mambi ente kingo ikerekera abantu onye no mugabana namanyete ngaise ko kwa egasi mambi ede abantu bae bawo sabari aki amangana ingo karareki ngosokale so the best thing wafo idia mbata eti bantu bamanyanga ngosaba bale chibesa gete maiga yetenti liyo no gopti baganda isiko bareta abantu babaye chigasi baire chibesa isiko para provided banyore ya akiri yabo share yabo they don't mind about the youths igo bana magenderero nsiale gose are agokolekana soro kongorwa gusigo sense ya Kenya kubo akubwatira ne tubukurumi yani development yesko ga it's all about corruption onye tori kunyara kurwe kikipaki oira niyo koboko maega to kwa ugasi no nyene chigasi na chitangaso machi obisiga konye tori go private bono igakoli ko muskali umwana muskali it's 800,000 onye tubwati 1800 to kolika mwana buskali nkai umanyire taya ekerotali asemere meyo ratemire koliki ebintu ebi nachire cyo biskoliki chigasi okwanda gwasaba chibesa kwaka bono ogonsaba 300,000 umako ngegasi ngaingorusi nararambiya ningenda mugondo nagusumeka chiyara lenkoni ndamenye biye kubwa kwanda kono kokole ibintu ntanyare nabarayi abatuachire kubatenga rende chikonde chimubwate na intutwatonyora something small we better our lives into bwata abana ugo chikogenda gali omuntu ukoire iga wacha konyora omogero gukore gasi kwa manyanga ne kickback it's all about kickbacks egento gya chandire Kenya it's about corruption ubukurumi umuntu agwake sabu ngoko kwa egasi tago chikonyora ground kyo sabakere kieke kickback so the best thing no kuligyo umuntu kurusiko omwakore aire chibesa chirisobo ereka ichanyore yagende koragera na mukaye that is all kyo what evidence ngana nande bono ikendo nago kopoli aye whatever no moremiore inkirenda abasaye bande batakoregendereri atare ikere miremeri onye gusitaranyora mirimo ningi muntu ataguchakire bintu bunebiga ayi watebiro gukora ubole mye byasare bike elinde keroganyerete mirimo kwanyanga no gendete kwegenderere madam umanyete mo chando tubwate gusibo no igana marimo akeire amarimo nonye nebine binge bire chikoti mate ga chi police station ebinge it's all about land dispute alafu igyakabiro maitense netagete ndekoroka nga street smartness abara imbale bagambire ko rumaye gabona muna incho murayo yo manaronkonye tata some point yekaronta bwate kende akambwa toko boko akanga something small ekanga nepo wachakobogima kwarali bona ababande bali school ga bataranyora that opportunity omotebi agenda bono igako kombo farming is also expensive kugenda buna bumanyi bono iga okombo umugondo usumeke mesio buruke nini it needs a lot of money you need to have a starting capital like 200,000 orocho muntu okolire university omenyerete fulisa anga yakuru 200,000 moechi
egento kende chibesa nchire chiobisi chiabachumbe chia Uwezo Fund. Maete chibesa chiri ababunga abange bachikorete ng'ana chibakonywera breakfast na lunch. Muna seito bumachoke borabu nchena na korera mang'ana Uwezo Fund yororo. So abanta abasaya aba barule chisukuru baye chibesa ichi Uwezo Fund. Babeke into groups. Baoro kibuna bako form those groups. Ababunge they have a lot of money. Nearly very selfish. Babeke into groups. Register those groups. Baye chibesa ichi. Akarokuwa baire chibesa ichi. Tebi ondatuke bisusu. Ondatuke chingoko. Ondage ndasimeke no ene miongo mugondo. Lero getonge avocado gusiye karo tu akina tu anyora avocado ko goruchi shilingi sana. Bona iga avocado gusiye ikire paka 50 bob. Nga monto na chaka no ane biashara bya avocado te ko mo disappoint. So strict rinjende te ko te bya barai waito nga tigaba to elivaga. Batu beka so borai boli mata bange batu obata nga you see ocho pick yo mo sai ska wo mo beka into the system kona konyorare exposure you get money mambia basa ko rusie kero. No boto muchando no mubungogo. Ombwato muchando bwa magendero but not igento kere personal. Aya, ekero ukurigereria bone county ya Kisii ose county ya Nyamira. Abasae mbale bare sebirogo. Abasae mbale birogo but they are very few na ndiba finyire. Okonyoro montale obisiye county tawri ko yani aikaranseire abo atari limited powers. Ta konyara ko make independent mind nga nchibuno musaye na bekiru obisiye ndakire ko abasaya bange bale chi county ma ko banyora abande mbateti nonye no gwa associate na into ba associate na into so nonye baro tubune mifano tugo isane kingantu ayibeke tabasaya lakini binte binge their bosses no ba control everything Igo mbaba magendero they don't have Abo mheshimiwa libaga lia basaya abare banyorire biro gasoborai ndireri Gose abasaya boroche basoire babwate birogo getemeye county ya Kisii gose county ya Nyamira at the county level nga kiroche bagenderete gukora abasaye engotemba bali gwesugumeka banyorire opportunity but bono kunyora bali minority for example onyore county assembly ya Kisii tubwate elected member of county assembly let us say 45 wanyora ase chibodi cha 45 abasaye bachobiro mbatatu kusibabiri abande enandeye nabagaka so na bunge bagoteba ngabali bara abange nabo bwateriyuri so abasaye babiri nabo konyora mbabwate policy yani mbabwate yani kirengekia bara rose because no we call rose wa assembly yetiwe through numbers kwanyora bana basaya bali mabere bafinyire ono masaya agochigota na agenda ya ngoroka nga dedo nga live una banyi ikiga yako because babwati ntobwati numbers chinyinge ase ebiroge bibyo wake uchikura no MCA obujumbe na bintu binde so kwanyora iriyo musaye ase Gusii na Nyamira lirenze ono musaye utagwetuma kwanyora nga umusuhada noro musaye abwate bono because yabantu tamanyo gutaka gutwara kibese ngonyo tubwati gento ko kuna kuni banta abande ba MC gente kijyango yakorera mugazo that's why akonyora amachika mabagwetiwa ase bunge ya itochi bunge ama chibunge cheito cha either county assembly na national government na national assembly because abasaya barabake mbabwati ibitoki baranyare ko gora ababunga ababande bayiti kwanyora for example onye no mugabana utahite witiri jiko gete for example bitete kuganda misa common mwananchi ona kwanyora igende kege gweta bwango because na mumusaharo jingi igende ngo finyakira musaye mwabo kwanyora abana because batabwati nguru igende kiye taigo bona abasaye turujirete bituburwe karare
forget about the numbers gusamangana aba bare siasa abasai mbale bagokora emirimo asibataga ne tichi namba gokora sige njoko doranga mbabwate ribagali abene baranyare ko na no bokore riguchiase abantu barabu nnaki bagokora abasai they are doing perfectly bali bali opportunity enke ko service serikali gusuguma bali bayi opportunity but nabakonge gazi lakini yani ndo ne robot yainde gazi yani keparagosi yani muntu operate yes ono nde gazi ntairi working years yani tools je gazi na bayo morali obe kuga gazi kamera teyo token njaka niri yani yokubuka mambi obizi karatasi yoko print kende mo mwana inji nacha tokunyara go print anything because karatasi tayo karamu njiyo such kind of thing. So kwa nyoro mozaya kama bere gasi ko because batairi chinguru wabizi lakini chinguru olimiri yani mne muntu inaneti volume yeli tize. That's the challenge mozaya with. Ningo bwana to mozaya what opportunity and ningo office na ayoro mozaya ga wetu mete. Ningo bwana te ko ba chinguru na ndenchira kibaranyale go konye kesingi choboke solution yeligigo. A solution for example toro jibuna tatebe na gatende TV ne bwate boss ne bwate director na hinwa abafanyikazi bandi go chansa ikwa iro monte gazi mo bosibuli bwae akole gazi ya delivery tikakwa monte gazi na ndoli ne to monte goro ugonya kumumulika ngana kinga yoli anda kuki kinki akora inkiali such kind of ebintu bingi munebi byagalire bya mihiro mozaya atariko nyara gukora batiase awirenga environment ya mazingira ara mayo gukora gazi abasai they do perfectly. Yes, because in Bagwata Chinguru they are energetic na bakoboka mabibu na kwaboka chiza ikomi waje studio kwe yake kyabuso kwacha tubwatigende ko kwa pressure ngore ngerali yangu churi kuziba oseningi ozechumbi yajire igoro abasai they are doing gazi yabo perfectly ne chinguru normal ekero bwatokire akore gazi igongi community abasai bali chiobisi lakini ngoja nate babatachire slippers ono mai to mutago tachirike taratara kurumaya ugochiko tachite slippers ke butoke basotera libwake. I guess obusibore abasai babonete koego ekiro kurigeria abasai mbabwate buna banyorero obusibore bokore emirimo abasai basaliri ukero kurigeria nonyo ugotumeka wa social media either bali sebirogo gosembali asoborai basaliri okero kingiora nyare gukwana singencho muntu takonyara kuba trust ninde whatever ngamangana social media basaliri sometimes you know my sister never kubo kama mbige tubwanda nesibiyo wachire bunantu abasaya abake wakole school wakole college wachireka batigashi yendo bwanda nesibi na bandos ogo chikwanda gosekero taita bana kwa abantu ogo chikotene niyo moise kana atagete momoiro hoteli ali chips mesa da meko tubane bisiri abasai yendo bagwitera bono iga batwarire depression timaitinga kinanyiro kezike kusi yani abasai betukutanire asenge ncho baroji mbere wara nyuma ono kero kende maranye goita abasai nganki bago kwandera mangana mabi bakurama onyora ngabasai kero kende ono maite kero kwatwarire birengererio nabako nyona babongo bwarukire because utabwati kende oroche abasai babere fanare okay ndo taita kunyoma aibye ko manyana to kunyara kwegurira mafuta fasiri umusubati utaita koreta atageta mafuta kuru kusibini baby ayokuruzi. Number 2, atagita mukarange tu kiorosi tu kingia. Number 3, atagita abeke makeup. Number 4, atagita abeke yange geli goli. Pono mumurugo chikurigere erebiye kata kunyara kwegurira gichacha. What do you expect? Abasaya baitu ba chandikire. Abande bono ba melire bom, bono ba gateba nga anguka nayo. Ese ngencho to kurigere lyumuntu ode. Akoriye ngoko ne byazi maragwa butambe ayeneba ebande nzambe to bwati. That's why one of us have a Rusirope, but what is on the chinde, they can ukwana kindikios because born on Babuati, Barochi, Belle, one of you. Why? Because to what over you. Being another Muamaga, no what are you. No what are you when at the years I have been to 2027. But Motara Wata Jikura, or what they could I out, there is I out.
Tewe 2027 more yeri toki because abarai twatwalire challenge ye ase gusine nzi yaito ya Kenya. Amonta amanyete ngana kinje kwa ndandi kibesa neguni batayibekera ikomiezeri. Usera abantu baretere bitamutamu baretere chigoti baretere chirongi mungakire chikura. The end of the day umuntu ojese cyasaruzeti wikatake koirana. Tago chikorengereri ngakoreri genderero usaba umuntu igasi gegotoka. Akobwata kirengo bwata no bwata 200 ngo igasi. Ono mwana w'umutakere ngiya ko chonyore igasi eri because umuntu uyu ngiya akorera igo murayo erinda rikathe kibese kigiye tumekete ise campaign because ya toka ba maraika gabiri umuntu kwanyora utumia over 1 billion ze campaign utumia 500 million utumia 200 million obasera mwa kire chikuru igo ni chigasi chonse abantu bagusaba maki 90%. babu omenyete madam Kenya yebone siya ikeire aba muraba ke tutachiti ko nyoro bugima butachiti ko jenji ko nyoro ribona enze yabaire bobe because toko gendo mwana mwo mutaka ukurira KMTC usata geteri ruga ya KMTC muzabiri 100 mama mwana n'ikindi ni account ibisukari account agokora ngayoro jara rusiye beseye elinde arugi akeri amokonye yani ibintu bigenderere taiga sakas so abasai mo especially boy child tuachandiki kero genda abaiboli moko na gutitangana kimoko boli nanjama muraba batata itikunyoomera you cannot sustain umukungu ari kwa sustainability yani ayibieka tukanyarwanyorera breakfast so egende ketagete a discussion and then let me ask you my sister omanene bwense na achaiga akorero atambogero mwaka gusigaye nande sa population yaito ya Kenya abasaye na barabangi kwamanya kwanyora basaye mbali kwa opportunity bengeji omanene bwense murayi bwense one on one bamohereze challenges bagwetera wono yuko wakilisha basaye kuru ase county gose nere bwato muchanda bono tigango tebi igento geto chandete ne digitali okororanga omusaye gitikagoja osiyaba kwa no somanene bwense gukwanara mangana maya kero kendo umonene bwense arengerelinga umuntu yaro mungaini bono yani igento gichandete abantu nindamwamu tutayite kubwato yo mino koboko agenderere that's why bono ebintu biri ndiarete magenderero tayo opportunity ntiyo kiro muntu etakerete so ngo nyendiria abantu baito bwate enkorenda buse kunegetabu kya matayo onanga manene bwense bunariria chaiga gusi onanga abasaye mbabegetwamo from every constituency every ward totaya abasaye representative go abasaye batano go saba bache state lodge aikaranse no manene bwense atware forum batware memorandum yaba bagote yo manene bwense we are qualified to work gasi iga karoti tenda chikwena no for example because tibarangole mujire ebirasi nkorosi kubire there is a lot bigokoro ntoliko nyora share ya ito equally. Number 2, omanene bwense karo kutangaza chigazi chia ele serikali yenene abantu ko opportunity na abagaka baritagire akyo tara ko consider unayiga gusi egento to gwetera neke so that ekero mugambi omanene ago ikaranse semesa na giako manyanga na ki gusi abasaye babwenderete ko betenge bwe budget gete elinde nabu begenderali babwenderete ko sugume bwe bese chibekwese byasara linda abasaye begenderali so kwanyora some leaders barabu batagete babe no manene bwense ko Nairobi bagoja gusiga ega na bwari no manene bwense umusaye ko gojigo ikaiga oigoto are kadio baga ro manene bwense ekadi nane ko korra ogo ko maro le campaign they cannot give you never etaigayemo ukwane nabo manene bwense ngayiro ta musaye ko go expressly akwane amangana ayagenderereta so umusaye afinyire right left kiraze bono to figure ngwatemete kusange kerengera libunekyo esengencho murayi bwense taimo getiache mosiabano na ruete ya matuko no nyabiri kusatatu ngwatemete kubori gento bunekya basaye baye guri baga ime korwa sorogongo rwa gusi banyare ukwana no murayi bwense babori liswali baite ko kero manene bwense protocol ero wa sito taka mali ngaminyo gano manene bwense ya mbale kwale gotema ko reach out to elinde batibone ukobeka mangana abunekera katika bere so
you cannot walk koruse inali okay kama ngokwenda that's why tochorete tukachora member of county assembly uyoro MC because 20 ipi ndogo chaiga assembly mo oyo tawagerete chikura ago to represent on our behalf amangana alitoko matebi anyakira. What I can say maybe abarai baito balito tochorete batuirire sara yukwibacha na kiekyo singenjo umurai wese taringe gukana ariko ngaba gusi ngaba na ero obokongu bole ase abarai bali bako nitere chai ino monene bwezo chiraiga ene ntu so mwako yo era acha chintu ndonye taribere kusenisa to lakini there is no even a single day monene bweze atware forum monene bweze akaenda Mombasa mwaro chichi na mogugu ga igankero monene bweze na atware te forum na basai ba Mombasa andaga konya basai why Ian Kisi and Nyamira tutanya gutwara one on one tugukwana no monene bweze tomotebi emechande litogwetera. That's the question. Mabodi abarai Anthony abasae nabo igo possible. Senari ntete go disagree with my brother. Agote banga tajore nchenonya nari ko we opportunity yo ko mero monene bweze nari uchi. Nasiki. Sababu ne ngaki okurusirinda mama ore telinda ng'ombe. Bono tumaga tuchugambaki. Nabo yarukirulinda ng'ombe. Serikali elia eta yale atete kintu kyale kurungarinda mama abangina bakwana nyakitali bayibura bosa watebugunu nchugo yo mwana gochika. Bono igagente kinge kore tiki. Ngeyo. Egento nyugweto manene bwensako na gusukuma kera lituko ngata gete chiombe chirendu. Bono urusirinda mama oleteririnda ng'ombe. Ngingwana kugamba no muraye kabiroyo. NHIF yagakorire gas. Kwagenda nyagitari NHIF yakana kiregento kwagwo muroiro ogo kwagendaka. Lero kwana nyagitari kwo nga sha osenship osenga kibago yoroga uchiao nga yawaga ne rosine chiri busano ligeri ligi 95000 yamento mago rusyo muroire nyagitari. Aya. Bono inchetumi no nyana ari kurangiri kunare kogenda. SPD agotoira to nowhere. Igago chaga igoteba tumetenga tumepanga tumefanya ile bintu biri byonse nonye tware kogenda rugurari to ikaranse no monene bwense to mwerese bintu byonse agokora atebe nimesikia tumepanga tutangalia hiyo maneno ogosuke bintu byategara bikoreteke birali asebire egendo yoga tutakeire tokore gwe konya tiga to chamo bunabasaye naba Kenya bonse bali twafinyiru ne serikali ekirororo kwanza itu no mugusi to chamo tobwato omwana ito Dr. Fred Matiang'i tomobwatesi tomoborai bwenseye osento chenche binto tokonyegesa kukyo mugusi tokonya nense yake tutaragenda bwese siasa buneyo watebiro guri baga kukwana no murai bwense tokonya oroche otware nkoro bune nchira kiora konye kesengenjo buno mosae bakwetera mango moya gochigokira bintu byo sasa to bisikera lituko tumepanga tumetenga tutafanya tumepanga tumetenga lakini torigoregereria bikora somurai bwense sengenjo ere onye no gukwana bakakwane tagukura otware nkoro mune yoro chamagendero nabe gusina kyora konyo musaye wende olisikoga orere bitumanga na makara ne chiko nsambe sikoga ndagenda nyumba ndare comfortable bonoroche abasaye bari bogori enchira bune yumba konyeke madam nonye tware kogenda turare state ro chirugurari paka mambi togambe na kora gae weekend ngima gento ngiyo kego change ya buna abu paka nande bakango boririnde asengenjo buna oyo minateba ekero okorigereria kerachi atarete gucichinse mochiri cha coast abasaye bakaruo kuburi kwabo abasaye abange mbakonye getane mono bali bakoru baba lakini county ya Kisii mbarate manonyogote esengenjo toko chaka kumo judge otarate makumo reach out kumo yani kumuikera umanye ninki ose anyare gukanero manye neri manye no murai wense orumubi ayebuno musaye otarate manchira kiora manyenga umuntu yo nawo konye oise korigereria kerotete kumanyanga omonto nago konya gusita ogokonya omonene bwense ke saso eto bisi emeroberi yamagendero yonsi arenge meyoro gongorwa gusigete nine oise korigereria chipara cha chagete gune serikali ya ne para ne resete ya chagete 2016 paka buna togukwana bono igati yana kwahera ekorosi wano murai bwense national government sinero go fund ya chagete 2016 manyanga toko tacha next year bono igane miaka kianda epara echi kilomita 26 onye epara echi kilomita 26 ekwa gacho miaka kianda
abo bono togochoka mocho yo karegoro esinge nchobaka mutu are representative chiko iramangana ayo erinde mwamanya naki in the system a breakdown nera se system usabu bare gatiana bo bonente ko bori singe ncho murai wense ta ko banganero muchandekere binte bitaregerana roje system ye robo noiga kurugora alio tirimbo to basa ko spell on the wens system ye robo ne ye kuru national government counties go tirimbo kapaka constituency levels in most areas. Okay. Asebuna say torogoro bo mai choge borabu. Ege to kende ntaite ko te bia basai as much as to ko te banga basai to egu chinga kitokole to egu possible to kole to participate as leadership na development. There is one thing I want to disagree. Abasai mbale bono igaba kebisete chitown. Bamenyete town yo monta kona okole biasara gete bia ye gali tabwati nore chinganki kegendere taralia tabwati information inganki kere ground umuntu yo gocho tuboke ground all of a sudden mwama obora still will also cry aba bunge mbalengo chifunia sana umubunge buna Javeth Nyakundi mate Javeth Nyakundi gakinire binyuruma akona gutumwa matanga igabone proga agakinire binyuruma bono Javeth yekero ko motebinga asenaro montara irenchara na understand ti umuntu korara ncharange ntoki warari agakinire binyuruma iga amenye tabantu ime oroje that is why Javeth yagenda te go excel kichutu cha Chenot ligere lyo mheshimiwa Anthony Kibagendi umate nere tali monto kinire te school Kibagendi no akinire te town boy town bosonga ko kadara chano ko monyora no ali mashinani pole kana okole gasina babunge agacha kanyole opportunity corps of the deputy president by then Ruto Lenge obviously bono igo omuntu gokinira nka emiritinga na bakora magenderonga kubwa omuntu bono muna sei turuguru njoma de nacha kumanya barongeria ago cha kubuli chikura. Okay, to utaraikaga punto bwaje nonyo mubunge onyari bari chache musikeza ile janda ekero korigereri ngokora ari mirimo lakini tari ogotebanga nakinirete Kenya sairi umate no abere taunima anye tubwati information sairi no kwa komanyora guti kama atali sairi no muntu aya ligereri osoro is doing well nga yakinirete akona wa kachipiane kanisa iga akona goncho kana yani anye no tigo muntu ayegwege ntare are informed na kirakyo lakini ngamoru syo muntu samwe yotabwati ani information yo changa ngoko balende ngabona twatebe kaba sai na ndi mwa muntu tabwati information ngo obora ingentoki still nturanyora muchando nturanyora ichibulie mechando abasai bawetera lakini abantu bali bakinirete gusibu na Javeth Nyakundi rolengo ko runyali bali Anthony Kibagendi rorosoro sairi chanda ameka hapa town ma bono tigango bori muchando nabakie kura abasaye mbabwatu mubaro manene sana kero bagwaka chikura na nene bagutumika chi campaign bono don't you think abasaye nande na bagucha baba misled nande batumeka bobe eyo yeirera ekero abarai basoire birogo nande babatigana abasaye ntubwata makoso egentege tangan lakini nende no botaka boko gera ego chugeke ngakie chikura olio kwa chibesa chinyinge na roko tokimono chibesechi okoro muntu kona go spend a lot during campaign muntu ine nani performer okoro muntu kona go dish chibeso ro bata ketenga aba convince with money mumwakere chikura naro ne gasia kongo nje ndo nale ko boli abasaye ba minto wherever we are omusaye gasokire unabona ali se turuguru bokimonge ngoboli ndo ba MCA bwa bokimonge chikura chigocha cha ngo cheranda boso bwa MCA ngo sababa sae nje tata no nkinirete binyoro mali gati ndagenda ande nchiko kuruma besa ndetere bantu engaki yego ika to chamo kabisa all over abasaye ninchwa muri tangani we speak in one voice bali system bato failed wete president ye governor mochumbo mo senator nini barabutura ababeka kando tolija abantu bare competent na bare close to us wate buri ngo butaka na ngoko gera abasaye kero kene baikira ni ebintu bunebiga ningi kiragire tunya kubikira ubutaka esenge nchogo cha gukora ubutaka oboiga oika umuntu twara umusimamo onye abasaye mbago twara umusimamo inti goikaliriri turabe tugutamira ubutaka kwanya ndori gochiko twara independent mind tumanyenga ngaki ya ikire to tumi obongo to tige gutumia chibesa gochora barai
still ngorarira tuli so nje appeal ya nene no uche saba sai osaba antu bonsi ba waka chikura abasai na bwa bange lakini tutumie obongo waka chikura tutie gutumia chibesa waka chikura osego chora barai na litora chora the right people warabi ekinche na kikoro go saba kwa nenga chikure chitoko genda bosiga iga abasai to chamo litangani buno a Felix ateba tubwate chikura so bonge nege ntongeregi achirege korokunga fota importation inga monto akorusia abantu gaigo baira Nairobi bachi waka chikura ngakyo kuruse inogenda waka chikura Nairobi maite obonge bwo bwaki chikura na bora bungo determine bore resources chigocha at a given price bona kero kuruse ino kwagenda gokonyo monto Nairobi wakere kurororo resources chigocha kero resources chiko bagu ochiko genda wake kura kwaira na gocha seino omonto ori arotumia numbers chiria ile tororo konyora resources ande twachagaiga twachaka kurana omonto bera seino bwatera chikurararia seino tochamo I want to repeat it again tutumia obongo waka chikura tutie gutumia chibesa waka chikura kwanya kogorwa inchira buneyo kose kwanya koborigu ogo ochikogorwa waka chikura njomo ndande byangore ngomo soera osengo mubwata lakini narorira abande bakogorwa haya nkobori ore kirogo kyo wa MCA ngaki kwarorire ose experience kiwa twarire geso chaka gotware kerengererie kyo narabelire siasa kurwe school yani naturally ona ibole tunyanchete politics rende narabeiro monto boko bwabarayi mbali narabo goiri konye nege kabu lakini naikira sebon narorire nga exposure nanyorire kurwa sabarayi abambale nanyorire experience yekiya kurwa sebale mbale narorire ase basaleire ebinto bono ya making na inche tigangenda ali seito nchake kubeka abatamu ngonchokana nande binyoro emesana nimbwate none chi program getega nkona gokonya abantu seitali bokimonge egere ntagete ko yani abantu nchakobo mufano gochia sabantu ngoburayi ngentoki okay inchira ki watumikire chire tofauti kubwa barayi ichi usinjira yoko tema kurusi chikura sabantu abaiga inchira ki watemire chire tofauti kubwa barayi bali bande babusi unabona karatogo alise iturogoro nimbwate program ekorokunga esimba ke amashinani einerere esimba ke amashinani yene onko chanana mbwata timu getali aba muragetega to wonchukana na ebinyoro emekoligerelinga maete oborai it's not all about ye para it's not all about ye mache it's not all about ye stima umurai no bwate responsibility yokogenda none ebinyoro imumanye ng'abantu aboko gambera koragera bale abantu aboko gambera ngakibakorara abantu aboko gambera ngakibago dress so nimbwate program gete ngonchukana nebinyoro mali twagenda nabotokogenda andega twa identify so umuntu atabwatie nyumba naraga achira abantu chinyumba bokimonga sofa chinyumba 35 chinyumba echi talinga nechibesa gosenka bwate mbege to muguko onkogenda nimbwata abasani have met friends all over abandi bali me ya Kenya bandi square ya Kenya kwagenda widen fa umuchigete kwanyara gosena se abantu batabwatie nyumba what take their details so nairana nagamba nabasani bane nabakire simi nabatebirende nachiete kenyurugete kwabatumere even photos kwabatebi this is the state nanyoreta abantu gete bakorara monkonyo nde nankonye chiri busano ndebero ndangorera amabati ndo murangu twande twagachira abantu abenyumba so I can tell you nga nimbwata ba especially abana bankali bamenyete buna chinsi chesko buna America they are very supportive neki okoro kwa manyanga ama eno muntu yo naremeire how do you get to reach to them nkonyorore information kurwa sabantu ebinyoro ande ngotake information iri kurwa sabantu sinaro konyora abantu nonye ni komirimo bawo tebinga mochigete bana balimba bwati ase bakorara mochigete umurwire naro rutakere ko irunye gitari that's how I get information kuru ebinyoro ime rendo we act with speed kwagenda oro you mobilize your friends kwanyora resources twabagachira
ose kwa mobilize your friends twanyora resources twaira abantu nyegi ngoira ande baka abantu nyegitari umuntu urwari waka ne biri kwa muira nigochika abande twa mobilize resources from friends twabaire school twakana bake school fees Mugoro mwa post mitandao. Yes, we have to post yagara abantu bamanye nkyokara. Why isinge njokero kene nabura nyore nde meire gwachire kwanga gachire nyumba. Utatiga timanye tintageti abantu bamanye nga ikena kiwakora. Ninki geko geranga lazima mo post ebinte moko na mwako. Bono igangise gote bono mana natebire ngankwa gachande nara gachire abantu chinyumba ase wodi yabo kimonge. Konye nana go post gente kegera abantu. Mate tali bantu bonse bamenyete bo kimonge. Abande mbali bali siko yabo kimonge. So konye wakora tuli go post na bogo post umuntu agotumereri swali ga wagotebi ngoya kungainiriri. So ogo post yokongo tokonya kore egera abantu bamanya yani tuteta abantu barore ngankia barayi bande batakire gukora. So nade ogo post kori dali ngato ogo post korolekana ngankwa gacha tule. Oto ogo post kwa barayi bande challenge ngana inuboka tokonya abantu. Okutari njire moyo kulikichikura so kwa catch campaign. Ninge nchongora ngamoko na mwatumia liva galiri mwa post buna abantu mudete kwa roserie teskoga. Torochi resources yechi togo tumeka muna nago tebi I get sponsorship kurwa se una bono mwana na ronka omenyeta America allow me to mention a name okuruku na Misaya amenyeto mochibu America ogotomeire chibesa ogotebi kwa matebi rosase na renta gete kwanda gokonyo omuntu geto gotomera chibesa nke no beto motomera nga no beto motomera chibicharende bune confirmation nga asali want to ere na boko motomera anyway toratigena mangana yo go post embara ikibago sugumire go sibago segetire kero genda tukunya korige kero gekega buna na teba bara imbale ngwe chifunia sana buno mo bungo kitutu jaje not nero go sponsor tali go sponsor yani enjira ko le bintu bya ya rakit mo bungo nde no soro mo bungo nde na Anthony Kibagendi teriri nengo kokoro nyamira igo nabuga netiko kole mirembo buna barabo umuntu buna Javeti enjira ko le bintu enjira go interact n'abantu mashinani yani I'm proud of him. Do you know that abantu mbare bakuro chinse mochi ababunga abakwa mentioniri babwate mechando batanya konyora babunga babakwane nabo muntu buna Javeti tata nabolete no soke street maiga onte bingoliga Javeti tingoira chireke komintara manyora Javeti so taramenya chibunga chi constituency echo to kumanya agosuka sio ase umweshimiwa naki kwa nkoboriore nkwapolitikero gokyanya koe. How was the experience? Kwa hivyo tu ose kwa bwetu. It was good experience but challenge na roche challenge na kuri siasa. Koroma sai ande na nyore to bumanyi wekini siasa. Na inkarakiji n'abantu bandi tube wadi ya nakwaye abasaye abangira n'abagaka kero kende abantu baitu kuri bari gutwara ofiyero kidogo kero kende umusaye takonyara kero kende nini tabwati wese but I want to take the work abantu banya kwambia mono singincho mbanga chiranite na ana watu bisomoni mu yaigo na tarite ngora mbanga kirite chikura akanga kira nomination ka tangana ka politics ya ODM ngacha se election chio moiso akanga kira chikura kabaguna ya bete timbe timo MC so na se ntya bene nyabandikirweti ko bakirambye mono abantu baito banya kwa nimbachite na ande onda mo nainu intene na nainu na ande bakatoganye 2027 na ande toteme singinjo bono ibo murai naro akiri chikura tigakorere abantu banya kwa igasi no mwete liba galigi yali okoremera timba temangana nere tori ko mwaka siasa no bono iga maita bana inji na abantu bangai
kanga saini kulike report card baga saini kulika 2027 ne kera ke kubuge biro bya tangazi na bakulike libanga nyoru mwana oyo batomete sukuru utari kuigwa oretire no beiro moro abo bago koruna bamanyite bago nyoru mwana oyo nichi ejo kateneniri abo bago koruna bamanyite. So for now abana bakore gas but tinkoro range zibito for example kwa bikogenda igambe tinkwana na bango ya bantu bambito eserekali e county ya bwato kire kibasa kingana iga cyakire igese kipara kibasa ketenchiroro asama ngana isiti kibasa ketenchiroro nkyo manzi atarakorere gitiki uyikatokore checks and balancing. So tingo kiranga ibintu bito byo bantu bagotete ibintu bito mu bukompeti ndisara as about ya mangana kwa for now tikakore gazi tujitumira nene 27 tuangaliane macho kwa 2027 no ligeti nande wikaransa ngige ko moyo nga kero kinene yabora nyore ibintu biko chikoba bia ego ikabibe bia asinye injo mtu ze wodi yaito toko kuna nyemi yake tano koirora koyo asinye injo ono monto ya mogambi myako 25 10 BVT indi umwana nyarabera gojo ngamba ono uriyo minto kuna kudiwe yae tano ngaro asia kamili sikae akora na watu ba minto banya kwa gasingia 2027 na injingi chanya wale ya tano ngake ngonya watu ba minto teno chumbe wa minto tete ya mate na ibuka kwaringe no musaya se kero geke ninje biga ari no musaya I was njirare ngwa makapi aso kurijikura na abantu bangakire tishikura chinyingi lakini wante ngoriti mono na veire mais otro jibona na kids wakongire kisiasa what if in 2027 kwanyore nande umusayo uchire bunaye uri chinguru kabisa nande onyore kero geke gyataburi kuno musayo onde ejo ati bokongo abasaye ngo bayinkarije banya kwa especially tikabatende mechikura because democracy se constitution kiro ndo wenzi ali kichikura so tingota anga kwa bana abori tikanije ndekirage ndagiri nande ko buri onde wenzi oraje tikatenene aho ni kisera chiaye agenda yabo hata abantu banyakore aho ni kinyanya chiaye usama tundaye uze miyongo yaye abana inji bakunyanja bamuguri batanyanje ti bahore yane ati ningegene ne bitubiyane bago tabora kinyanya cyane bakugora but I encourage musayo ndugwenzi abo muise kabo mumura tigabari batenene beso kibari byumurayi endo wemsie endo jumbe wadakona akora tinko na chitiri so endo jumbe endo vogabana tigaba sai batenene tubati monopoly ngomuntu gete kulikanyale babe paloti amaye kwa kirukura so vijana wote wasimame bali yibirogo that's why turasirika sumbe yabasaya baito banyanyansire chuta nyigento kende usoborai bono tobwate twanyorere nga abasaya bali tochorete either county na baba jumbe interest yao bakugwakilisha na bako bamusaya kinyi bwate uko na rochafu tobwati teri qualification nga karona masindo musaya nganje bona nerira ikango chikokora wonders. There's nothing like that onyo muntu karo mobe no mobe so omote pakorora naza matunda abasaya mbale bajete bakatungaina bakatobugeri jiredio tokatenga chingero chinde ono we are suffering amagenderero airanete maega there is nothing it does the percentage go circulate abantu to ebintu bire bobe the right time abana yabunto batebe ayigete serieta mono iga we are watching notes to kaza ine kolika economy eigwete bobe seita iga we are suffering lakini batagite tusa turuwe bango lakini bintu bire bobe tuna nago tai the right time igo ika tochito batebe anyareme gwato mainete watotengia nejingere jicha bono jato bikira sabe so in future was it 2027 na ndeta kuirorera iga abasaye abwate kura another thing my sister kiriga abasaye to bocha mo tuakeliyo but experience imbwate nje nari kiri chikura ego ikate material daily chikura chigwa abasaye na ubara makori batagete basere roma yako chigwake kura bateberera kusangerera chibese ku politician the end of the day kama kwabeke tuogia siku za 11 mbage tikura the majority abantu bakwaka chikura nabahangina nabakaka
abasae baito nko basaba ekasumbe tu aberere ngatogoje twanyora barai twachore that's where we are suffering this time tuorani asama cause tu abere tokora tigato tenene to akenga kiye chikuru kwate kuro ikenga kiye kura ochoro murai orakonye abantu baito n'abarai bari twaire opportunity what government county level is national government tokorere gas ntubuno mwana siasa na njo mwana siasa ande tutige gutumia abasae bobe tikwanya gosera abasae abasera no I don't sera na nyoro muntu kera ndinga masi ngorere chae musimbigisi jenanya gosera ngatiga ngokitinga ango abe soji ko ngakire kura bati nya nyoro muntu ngana ki tali ngango kwa because ngoli gichikura muntu nabako ngira ngamba siya ngwate challenge mwana one ngaenda ali school ibwati kende namata ibintu kuna bitali kuya gwata kasiringe jesu 2 gendo gururu mwane pale gose gwata siringe 1000 akoko gorege tabu gose karamu bajinje kwasera ibwati mangano kwasera gintu bwate na agenda ngoneria abantu baito nerira abakonye buya sana gintu kendi kyo mwiso ngojikotebi endugu ya itonja kwana inga sometimes nakina teba umuntu mubi no mubi sometimes abantu mbale bakwagu oburai I don't want to mention names karaba ibu oburai na ndeta de koirorera narra sometimes musae ale mubizo bo musae mwabo I want to go again to narra sa maiso kwanyora for example abana baito babwate taranta bakwirwanirira bakobwaka chingero bya kwanyora baragiriwe event kero barangiriwe event bayo 1 minute ba perform ono 1 minute actually I want to say it a state logic abana baito babwate taranta bakobwijingero bali bunkoligeri TV nwaroje you cannot come on to 1 minute ya perform ozio manana bwese my time isaine elinde ane kile tarabeli ya manana bwese arora naki abana aba baito bako bukicingano roje nabaya bare banje rubanda bakwane manana bwese abanyora kende nabara bajire nyomba because yense yento tayebese so yani tuko tono ni orai kurwekero reime no antu ni to bigito abanda abo so orai sometimes ko request our leaders tiniko batero marieta because imbe magete orai no wonchoreri rero nae mambi ninje the opportunity abananchi babaire chinguru because chinguru chimubwate to badonate na batoko bakikori but for now to abaire chinguru chimotokorere ko basorora aserieta ya Yesu Kristo kimwana ori opportunity oikero monene bwese wato musayo mino koboko nera agenda akonyeke nera chabwa toyo akonyoyo totige endigitani enda mwamu na moko because you were bombo tabole na hande ngwita bole let us serve the humanity inside gato kona abantu baito because there nae amakora au kubwati totige kugegimereri ubugambi ko tabole na hande bogende haya etware kuragenda se omutumo komoke alina ndito manya kuira na ogokorere ese ngukubori mwancho murigereria ogendere kuba ime ya etwane ya getembe nabo igonyo kubwate ribori gose kubwate kerengererio orasange gochaiga ase studio ekereto mubwate ama umweshimiwa ama se nabo igo tumubwate umweshimiwa Anthony aiga ase studio nyara gosanga ekerengereri kiao nabo igo onye kubwate ribori nyara kubori gwetira se chinseme cha Facebook kuna Getembe FM chinsemo chiri cha YouTube Getembe TV nabo igo as gwetira se namba yeito ye studio tobusagoska tobusakogenane nkoirana tore nande na yande amangi Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service nabo gase nyumba yao yani furnitures asili golidi amabuko ebyo bikomenya segeka
ase chinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows ichuchire chichingenjo au nabwego ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ichura unchura nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets ichuchire chechi 7 seater nabwego ne chechi 6 seater ichuchire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ichura tumeke aso kubeke TV ya obuya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables igatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan ichuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio oli papole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imbeyo mucho songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitali ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetrase chinamba chito echuchire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye ose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub, where style, comfort and quality meet. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi. Eduka Euromart Supermarket nigo yakoletiri ubwansu asebagorosia emigati emia babwate umugati oli Euro white bread which gramu chini inye Euro white bread which gramu chini ibere Euro mandasi boigo chi queen cake chi buns chi birthday cake so chi cake chi nyange egati yebinde ebinge asobwansu boigoro tueba babwate ebintu biria bichicho abuna tissue papers, serviettes, Apic detergents, igati binde ebinge. Nkoni bali chindagira nebinyuwa. Bunabono, bwate omochere, chidengu, biscuit, chisoda, cheese, na mabuta yugo karanga, asi omagoli ainsekegima. Semeli yobo chenu, bwate ebintu na basir boda, sunlight, geisha, meningai, nechinde chinyinge, semo ilia yeskuro, ni gobwate bintu buna, chi file, chi brown cover, ebitabu, chi karamu, crayons, egati yabinde ebinge. Toy chanda, buno nabokonyora ebibyunsi, asuko batalira, ime yensemelia, ya nyabite ime county nyamira, usoba kiresimi ase enamba, 0781111555, Euromart Supermarket, asubuansuo, nambagoli amaya, minyoka. Getemba Television ekeonga kia Mwamogusi. Ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia endibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borwere bwe sukari bo somo bero goime. Hypertension no borwere kramanyinga kogenda igure somo be. World Fit itosomete chinchereza to chokorwali amarwaire. Enchere ntangani itosomete ngento nga conventional medicine. Yani unyagitali obwa kawaida. Itosomete ngento nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids
ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigotumika esoko lya marwaire njirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia maliogo akorwese mete twarwalya marwaire igao muchito bosongo monene ntubwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega igamarikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho bakegoroba ya gatatu erumu 307A tubwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2. Walfield Health Centers umusani ogo asamarwaire minyoka. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Usie bono na bukwegokia asogo sonja etibia wanje tia Getembe Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuli miensi ya Kenya, ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amonogo chingira ku mwaka mujia iliwego kinemrulu yetu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kiamamogusi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwatu musangerekano urigitiko genda aso bwangu nigali egwikia bwangu nandebuya no urigitiko genda ne yamati yao aso muchunde egere ochikwegokya nabamati bao ine nubwate edate utegitiko genda kwa utarabo krega buki ni geroro asingenche yao genda ase smartphone yao ogende Play Store egere o download app ya buki kuroro osabe egari ende yonsi ekoire mpaka aso urigitiko genda asiri guririgi ya kwetani golirinde lyonsi abugwa gatumikire kurwa aburi tangane nigatore asime chimna Kisii, Nyamira, Kisumu, Omabei, Migori, Kericho, Nakuru, Naivasha, Nairobi na chinsemo chichietana ine buki. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho mwigere nikogenderete koba email yo murobere bwetwa ya Getembe chinsa cha bono mambi ekera otore nabageni egase studio tugenderete kurigereria amangana y'abasaye naboigo amagenderero ase orogongo rwagusi naboigo ekero ungokuboria ogendere kusange kerengerere kyao nindo chinsemo cha Facebook ndagetembe FM mbare ebatonyorire aiga naboigo buna Julius omosomba gotebana no areme omorobere nyabera omogeni bwesko naboigo Julius Basweti asagotebana kwania esimba eyabo iyo buya mono sana ayontwanya ara koligereria naboigo Frederick Ogemba gota good Nakuru City nabagota noare no murugio ya Sara Ogembo Okot Major Kali Oyagi Jeria Kerubo no agotebanga noare kurwa chinsemo cha Barin Kingdom boika aiga ase chinsemo orogongo rwagusi naboigo omosori boige susu agotebana kurwa Nakuru City noare ime iyo morobere naboigo ntubwate keno nyancha ase agotebana Anthony Machoka gaki obugambi yaya. Okay. Anthony Machoka umweshimiwa kwa rorire comment yo sagotebana nkwari kiremeremo ase Mombasa port inki kia betaroro. That is not true. Yeah, but you know in politics politics ne propagandist abande bari positive abande bari negative. Yeah, inche nana koli ku anywhere in the Republic of Kenya, but if he has evidence na bago akore aweke to the public to ashame the devil.
keno nyanja na wata ya ukwana naye nabo igo na umebona ready agoteba sema nabo igo kisi diok nere no ari meyo murobiri nabo igo na umebona ready nabairana nabandi mbaraiga abange ntari gochigotiga maiga abu babere na intobuna star line Jeria Kerubo nabo igo Eriko Soro Winnie Obegi Benjamin Nyaporo Victor Omondo Miyenda Alex Mauti David William Irene Kemunto MC Bachelor 003 Victor Omondo Miyenda Nainde Omochokoro bwari biri ria baba abo nabande abange bagenderete ko bayime omurobiri yiga bwitwani yagetembe ngoba boria mugendere gotigara anainto nande mugendere kusange birengere bino gochaiga asi studio oye ko bateri bori tumagocha sina mbeyere 0726 44 73 67 chakana ile tari yao chinse mochiri watu wachiri kurwe mambi yabono nabo igo ekerengereri kyao ose okuboria kwa onguruki anene muno keroroche abarai aiga abasae bagenderete kunyagotema ochakurigia ebirogo biobo MCA tukoirana aiga ase studio ntobwate abasae Anthony ntobwate abasae inse miaka 40 baba bako soiwasi oborai ime ye county ya Kisii bakorire korengana buna balite chira abasaye barase county government ya Kisii surprising iringa nonye nebinyura abantu bakorumba matinga mbalikire twana korra bago participate matanga ndonsi na nako barara kanisa na nako barara enwe ntwa nako barara binyoro imegoteba mbalikire nkibakorire nkibete tojo okorera umusae tima tinga yomo chandole lakini abantu abange bali kwegasi ne serikali yo mugabana simba mbali go enda se bantu mbayo nduri kuba feel bono ingo bwana te kurigereriwa ingo bwana te kokorera ukoringoriwa nabasaye gose n'abantu babachorete gose ne county government oise konyoranga nubwate your staffs batari goikera batari kogenda asa abantu babatebinga nki batakere gokora then tutakere ko their bossing alenda basaya abagwatolikerete nturi kuba feeling nturi kubarara what happened igo bono tutakere tubulyo maneno abo ngabasaya abakwate gasinga ibachi bali kororeka nase bantu umugabano wende kubuliko of course ntowate nene amasi Yes. abarai abasae barinsi emyaka 40 basoete ase serikali ya county ya Kisii serikali ya county futekreto kwanda Kisii na Nyamira noere abo basoete birugo biri ibaire gose bachorire me county baikiranirie uko kerengo kerikiranire Biaman like lina ngotebi bale baikirani bale batari goikirani nane atiga goteba liringa aboko nyora oire gas akindu gwati usibuli wegasi ono ngenda sa abantu kubakonya no yongete gas kero kende tada kubakonya tagita abantu bachandike elinde achache ni biasi abaragiri bamwagiri kikura oroje mo tajiri ona nangoka so nto chachi nga kero kende bot Nyamira Kisii anki abasa baire jigazi batare kirasa bana inji kero kende naro te boringa naki abasa ayaba bagwato busibule wo kore mirimo oze baroro na jilobot mate robot okomate remote kwaira ni lyogizo kwaira ni go so kero kende omusaya baire gazi lakini osibire ngo lyokoboro angoli yeye utarasiburu tokunyara gosoka for example kujinya ko ejiro ejiro yanka kusiko kinyamataro kusiko kyembasi kusiko kigetere omusaye according to me omuntu kairwe gasi iro kusibure bwe gasi abagosoka sabantu akonya abantu bamwabo asakunyara ande kanisa fellowship na abakristo onyaka muchango karo aleta sadaka kaye abwato busiburi ikintu byachandire aba kori emirimo bari kirukigazi mbabwati busiburi
ororo kinyo esava ngere yani mfano zili swali naona inanelio igonga obosibore na obochangirete barabugo taikirania amagendero kerokende obosibore na bokobora nakina kobori oranyora nje bunamasi maite abarai kerokende abarai mbali babwaze formula etichokora batagete abantu batakaye yani totale nje bunamasi ainde nje no MCO na for example ntagete nje bunamasi ntware jibese lakini endugu gete yane de twara because inkorengereri endugu yane ise kutware bese bandinje morangiri njunga siringi 200 kwa 500 chikukurera morai x tagoja because wa mwemba agwire ne wetenene ugwetenenera so ekasumbe ya barai babwate binte byo babo ime so mbali kwembawa anybody njama zita de twale chibasa twale chiboli chingia twale chinyonga chingia twale dagire ngia twale everything kireki so that abantu barabo bande batonono je bitukurwe keraleime so wikabache pasa asime elinde barutera matononge obuna bwa bakongo bwa tubwate so makingo chikotebi abasaye bamito because turabanga abasaye baise kwamwa nabago chora nebe president nabange because the population ya Kenya abasaye we are turabange sana toise go chamo tokwane lyogi elimo kero tokwane lyogi elimo totware common agenda tobwate chikura twenga tatabenga na kintu liko chikogoru no musori bwe chingende tochora barai baito ali bago chota kon bare responsible as a tool lakini toko chikoba iga to iru nembeo still abotogotera tokwane the end of the day 27 gegoika nanda baraya barora babe bato batalikolikiria basaye gusobora yubo be in general and still wira eseki bananji bagwati bese ona bananji twabera abasabirira aye watemirikire gukio burai nandi nugwateri bagari nene rio ukwanira abasaye mekiora nyale kubeka abasaye abamo esengenjo gwatebire nga abasaye ngukani bare kusekero kendi gento keke mekiora nyale kubareta amo goika mutware komera na kusaye goika mutware common agenda number 1 abasaye nabo kubanyora ntu forums number 1 nabo kubeke tournament emichezo tikosori abasawo banyorere asituru chigosori chitaranta bantu bagwa ku mupira abandi bagotera ekarwa abanyori bakwanire obika abasayamo obakorere civic education obatebinga mugwenerete konyora opportunity to access some 1 2 3 from when serikali county na national government kerwa babikira mo kwa bakwanire obaregister munege kundi kusoro si sako nyandi ya barai baito bwate chinkoro chingia basa babe kwamo para osali kwe sako chibesi cha lonchiro babe kibwilinde bege ndarari that's one for mura nyora basa abasa mbali chikanisa abasa naboko banyora ese chiskuru ji university chifora munjiro ji abasa alinda abasa bakwanero egento ege muchando yo mutubwate abarai bali baito twachore tugagera chikura ande na gotebi ibatagete tababataka elinde tababasomba tubasasime batoretere ibiasi uzamaragwani koze batobekire taye yende koru chitayibere yende koru busi yende koru mayaga so that tobaterere banyako gendera ko bogambi bako ire bintu byeito bagendere ko tugambera batito togo sabanyasaya tokonya to igora maiso torabasa aba rai babwate nkolengia babwate nkoro ya mwanya bantu okonya bantu baito yes. That's why turakonyeka n'abajumbe bali totorete to national government bago tuwakilisha serikali ya nene most of them bamenyeta na Nairobi. I want to tell you no chakontebya akikero gende na tofauti na my brother igontebinga mujumbe tayo bono iga ninko abono iga ingo facility ingo tainga genda mwa mujumbe ogenda ko komanyora ojenga 1 million tai abajumbe agocha matanga uzinyangi uzikero kindi asa ocho gukwana so india rocha gocho manya what's happening in the ground ndio gocha kwa bana abantu bamino
So ntokaza ni kulika notice muna lina gotebi the right time gegoika ntobatebe lakini are mbare barai omo kosibabere bakobora barabara baya asoko konya abantu baito lakini basubu yani batingeire yani atajeire slippers na babwata kolenda buse lakini tara agochikoso yomotu obekerwe block agochikoso yomotu obekerwe block barabara ito kurigereri baita basaya bandu opportunity ko work na ande babaite freedom yo koligas lakini abande baragwo cyo mate kuri baraya mwezi so abasaya na ande na nate abasaya zibabita abasaya bachandekire more especially in Korea is because a girl child aware of empowered umumura a boy child yero tigiru eruhanere nabu akonyora mono bune bibinte bigenderete abasaya bange bako chukwana iga babe kuchingayo kuchukwana babe kuchingayo. So we have a big challenge timani tiyo se yeso monasari toreke kurugurate nene inde ezimaya kabenda abuso kubeka abasaye kubwato abasaye mbale babiri bakubora timanyi tiase ukukwana samangana abiri elimo kusabiri inki oranyare goteba igoro yabasaye kubwato babiri bakubekwa gocherero good omwancho morigireria kendera gotonyera gwetera ase chinsemo obuna chinsemo echo cha Getembe FM abo chinsemo cha Facebook nyara goswaro nabo igo o like onyare kubeka e comment ya este comment section onye kubwate ribori onyare gotutumira gochaiga ase studio elio tonyare gokoiraniria nabo chinsemo cha YouTube naro omoroberio yega nigokogochera masemo buna Getembe TV ekero togendrete gositogocha gukora kegima nabageni beito beri tukoria rero tubwata bashimiwa babere bakuburia ikirwo kyobo MCA egochererwa ningi gekoreta omushimiwa Felix. Yes, isokorigere na abachiga seti yotegere radio social media abire Kenya iga basa bakubora seriously ogende montago chukasokera para utingu obe kujingai osira either kero kende gotebe kana quote because the evidence go teba ngagosiki kero kende ngagosaka kalika gobe karama mara igete gosaka correct nchi akaron kuru my honest opinion na amaoni na amasi to what freedom of expression, freedom of speech, freedom of worship to what was good as a constitution ya kero kende onye atumio mutandao gobe tubwate yani ebitengo mbali tubwate karomonta atumire mutandao gobe tubwate kintu kurka agojoli kirgo cyber crime something like that korengana nelichiko nchagna say according to me umuntu wanyo kunalichiko umuntu acha abwatu ga nabasikali agara abwatu for example I'm police robo sibweke gambero yani produced to court somero mastakaye elinde onaka ukumeru akumeru nche indigo o onyo ibi ogwachera ngo ka internet tingo supporting abantu chukukwana ngendo kwatingu kwabura omuntu anyakora ligoso abwatu aiwe koti akumeru kigambero kemugambi kya mugambi ga ukumeru nyene myaka oyo mebere ndingista that's what I can say. Na my fellow youths as much as imanye tabasaya bange barusi lyo gosema libona nagote kero kende maramura mwenganjia basaba kunya gukwanira mangana manga mange because batwalire yani barusi ogosema completely bono baga beba bamete bo onyaga kurukatigari buke yani yao ni mbele wala nyuma so berure ngabakwana kende kyonsi bakorama barayi baito because babwatyo ntuna abarayi ko chikuba request tikatora find the genesis why abasaba abasaine ko baraba what is the cause maybe ubotaka lack of employment negas batabwati na kitoko kora
abara asa batabaira ni chinkoronse batige gutumia mutandao bobe because yabasae bare aido batabwati kintu bakoko Bagokora. so umusaende ngi uboke mambi ko ande gasi yao ore 24 yani ore kurumambe bakamara wa for example kur saa moja mpaka saa 11 ore gasi tubwati neba time yo kujikoza mutandao ngai kurama murai ko songe ko koraki so ko catholic the genesis nga yimbura yang heto ko tutwira bakeni tibi kachaka to discover nga number 1 abasaye batabwati kiparua number 2 abasaye mbara ewa opportunity as a position si chichira serikali because banyore nga kendi kyose kigutangazo nabagaka bakoyo babagaka baitonto basigete ntobata masikani batubati kigwatu saviri buya ahibona to advice so abasaye barusi hope mbabwati kende musubu mu muro chikando chiko odaita konyo mabuna dinara ta bitu koliki musubati onora ta kunyara ogendereria mahitaji yae ono monto ranga naki ono tigana na arama kurumambi baka margoba ono lindirion sindikali abara hibaito tigatoriki the genesis ngayembra yange to kututwera to bekaba sayo amo to ba hope onye chikazi chiro to ba because ndo serikali te kunyara kolika kilo monto bali je kunjia mbadala Haya no bulemu ba facilitated ba nyora ruchira siya serikali bakora bulemu onye ne biashara bakore so that abantu babe busy kana umuntu ari busy I don't know eke bungongera ko tebanga yani obongo bole butabwati kento bokora ni sto ya etani you getting that so okero mbongo bole engaged unakoruga igana jete dina most of the time na rigiri disi sengwans so abasaye baito bikabanya wali winto bakora babe busy elinde patige otumia omutandao bo that's what I can say Via sana asingencho yebiro ntubate Christine akoteba korwa Kisi good morning mbia mono sana Amasie is a good guy msalimie sana nampa hongera anaongea point to point Josek Nikolaiv Josek timanya nsemo kya uko na koru kwa igure buna akoteba mheshimiwa na boigo Josephine Mura kurwanya genke kwani akobolinga kwani Anthony twamurigirie timaiti unaringi kubori na twagachira chinyomba timaiti iribori ria na ki iria renge na nendo bwate story line igachinse mocha Facebook abateba ekero abantu abaiga bakuriga chikura igo bagwansia imenwa babwate che idea rokere kona bakonyora chikura baka mitini muri kubarora bagutara ne chigari chebirore bimwamu mbakororokana oyo story line bono kubwatekana ne point ya story line nona tete gochira gabo why do you think no chikoba etofauti togochaka no mheshimiwa Anthony itanganyo yo korunyage kanga kiate bakuru korunyage nke okubori nga tomobori nga na twagachira chinyumba nga una chiete nganyoro muntu okorara ritoke menga mwagachire nyumba itingi na kiatete go comment about it kwani okorro ari gotebana kwani Anthony na twagachira chinyumba igento bunekyo Josephine Mora nga una agachite nyumba muchigeta abantu bari korara ritoke menonye risko ye ward yane batanda humanitarian ground ogenda sonyora abantu bachandegete na boko bakonya ndio maana sana inkige ntongere kwa boli ngia kwa robe tofauti omanyete bagoteba nga siku njema uonekana asubuhi no mote toko yokumba keroro ekero kongire asitagekeyamo inche no ngiboleire bokimonge nakinire bokimonge nande no ngendera te komenya bokimonge ama nabantu I believe we be given an opportunity oika mbe tofauti kidogo wetera bararire binakolire asena ikeire na sengochi taribono tindigo chigo tamago kobera nabantu in short abantu mbakumanyite abantu mbamenye bakoechikura bona bakumanyite urakore mirimo in terms of work tari akumanya na marieta kose oboire naboigo omweshimiwa Felix injira kiora chikobe tofauti ekero oranyore yarako bakwanyore kirogeke in a summary orai ebongi calling no monta kanoro kurangiri bo bendo pastor
waenda gusasira oki orayi orayi obo mbare batarangeiri batabwati passion abandi bakire babekire etinti yani abegete ngozi ya ng'ondi lakini ime yumba mwitu babwate ebintu biwe ntaisi yani ebintu bikohokia nga inche nakire bwate kirori kurwaiga kuruna maimayu bakabuzonga etauni uzokerete iguru ono ndinjo muraye kerage ngakikura bwate ebyasi ebuni n'amarabwani naretire kisutu mbaye mubeke n'omurayi bwate okurangirigu wanchete abantu bamwabo n'omugusi general ubwate omugusi asenkoro umuntu mumi n'abamama baitu babokire kimambi bakire bamwakire kura umuntu ogire go independence yere biye kukumakire because yakwege no mukorere igazi toko mukorera number 1 ya unamaragerio kweretera nje personally I feel nga calling yeri meane y'uburayi ndirimuna nate ninde yari nyakwa kaliki chikura nimbwata abantu baminta esenkoro yani una baka mo opportunity because ni maite na wantu mete abanko bakora bigazi so in personally ko rumeyane I know imbwata abantu baminto abagetutu baminto n'abantu baito banyakwa esenkoro yani bango opportunity na banko bakora bigazi nje tina acha koliki bo gambi ngambo protect ibintu gete mbwata because abantu bari bakoliki bo gambi ba protect byasara byabo ba protect igento gete bakora bo kondioro n'umuntu narukire kusabwa abantu. That's the only difference. Na ndi kuna natie kakotero omutomu ya okonyorra na matunda ayo na bakora na omuto yo matunda ayo nkorrale omuto yo matunda ayo ngere kubaruka yamona sana asingencho yebiro singre mak chisekondi sana egento ndatebia abantu baitu ba bokimonge bomachoge na gusiengima intubu no mugusi tigato chamo akaro twachiramo tonyorega enyumba y'obugusi to sororo mwarara moisondekero murayi bwensa ko bage bintu byense ase chisekondi bire ndagete okwane kiri kware gukora speaker ye senate otabwati nonye no mo MCA akaewu ekwerenderi baga akaira cost abantu baminto kururoche maatega ega batumire kiama kiabo gyo DM ko benefit their areas chendo yokanda atebya mugusi wherever semontegerete abagusi tigato chamo torosie political party yaito totware presidential candidate yaito yore Dr. Fred Matiang'i togenda tuligyo burayi bwenseye osento konye gusina Kenya ngima mbia mono ngubaganiria maya ikero mugucha kuburia ibirego byino ibere one abagusi baito sibabetanya mira na kisi number 1 tutige endamwamu ntogo jamo onye ntwa chaini ntogo jamo onye ntoji tini chinkoro chindabo togo tige endamwamu no wetakira aya besa yeyera ro 20 igamo lakini toro sisa ikatobwate ndamwamu montare sa igaime kabwato mu yani kabasaini gutagora kwa chomara matabori so number 1 tutige ndamwamu ne ndigitani na bituranga ari gusuka busyo no mu gusini general. Thank you. Mbia mono sana nabaganiria maya na inde nko kubairanira mbia mono sana ase okugendera koba ime ya omoroberio iga bwetwane ya Getembe ekere kwa bere nenche Matilda obaigwa nabageni beito byari tuko riarero Felix Amasi oyobetega kumurikirgo kyo MCA chinsemo chirichanya koe nabo igonto bwate omweshimiwa Anthony Machoka nero kurwa chinsemo cha Bokimonge abeshimiwa ekero omukogenda kurigikero gekyo nande mwakorera nechira gosekera mukogenda gwaka ikoko mwaka asinchira ere endonge omwancho murigerera goika ritukoria ankyo nande chinsa cha mambe buna echiga ase omoroberio bwetwane ya Getembe kwabeire na inche goika boniga kokoiranira mbia mono sana na para okurigereria obia twara rituko rigia.
Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. Ine nurigetie eskuru engia asumwano aranyole chisemi Prince Shiners Academy nero eskuru nigo babwate daycare all education go se nursery grade 1 go ika grade 3 ngo kinya bale ebe wabia bana na kubagilia chikosoli ao gatiobu ya bonde obonge eskuru ye nigo ekwena na obokoreri bwabosombi asi abana bonsi inyora aborokia na bange na bancheire ne wizara yejisemi chi interviews niko chigendere tekera lituko liye Jumatatu wika Ijumaa niko bagutuka asensemo ya Nyankongo chimita chimi ibere kurwa asensemo ya stejimiwa asamange bakiri esimi ase enamba enoti isano na ibere eyemo ibere enoti kianda isano na isato inye isano nemo gose enoti isano na ibere isano eyemo kianda enoti isano na isato enoti Prince Shiners Academy richibu lichisemi chingia. Thank you for giving me the best school, the best teachers. It has made me go. Now I can say I'm not a Thank you. Prince Shiners Royal Academy rechisemo cha jogo kwa stage miwa naingia ndani kidogo anga 200 meters. No konyara Prince Shiners Academy rawu ego shine. Prince Shiners ndwata abantu bare qualified abantu babwata passion n'abana kuko retro mwana wa Prince Shiners ayo manye ikire eskursi seiterenke kire mwibeli akonyara weiteria mwibeli reto mwana koko igwana nawe bya iyo wakane skills yabo ayoga ndakoregas omwana asome ayona karate skills yabo nkenke bino akonyora. By the end of the term, okonyora okorete ngo mwensi na abari ganiri Prince Shiners. Getembe Television ekionga kia Mwamogusi. My name is Rebecca Kirubu Amisi from Keroka Technical Training Institute from the Department of Building and Civil Engineering. In Keroka Technical, we offer courses and we prefer women to take the engineering courses such as carpentry, plumbing, masonry, land survey, science, mathematics, and mechanical engineering. Hello everyone, I'm Emily Awanga from Keroka Technical Training Institute from Electrical Department. I would like to remind all ladies to take this course, that is electrical engineering. Since the course is marketable, if you take this course, you will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments because we are ladies. We know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence bettering your right. Welcome. I'm urging the people outside there to bring ladies to Keroka Technical, whereby we'll equip them with practical skills, knowledge that will give them chances to work outside the world, and then they can be role models when it comes to practical aspects. So kindly bring the ladies to school so that you can give them this knowledge we have
and they can be able to support us. Thank you, and welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January, and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you, and welcome to Keroka. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Enyagitari ya Nuga Best nenyagitari ya chirengu maso gusegasigire mechando aoya marwaire ayo agendera ko bagagucanda mwanya banto nigo babwate emashini ya kerero eyo ekorongeya egete ky'umugongo yanyinyitora emekia yani kyabuna chingurungo toka kire ase omubere yasibya manyinga egatemberimende emashini ye nigo eroseraniri amaryogo ayo akorokwa nano diamond titanium ayo agotumeka ase okugwenia ale nayo obokoreri wanuga best nigo bole obwoigoro mono ase babwate mechibi eyo ekugwenia marwaire yenda buna bulya bwa ovarian cyst, fibroids, prostate enlargement egatia yanda mange wigo mbabwate mashine nde okubeka samarekao eyeko yarungeya igati yobokoreri bunde obu bakubwatuka imenya gitaririga iko bakwigura kera lituko ochakera chinse 11 chamambya gweka chinse 12 chamagaroba Nuga Best iko bagotuka imiyumo chobo songo ase nyumba ya Oru Towers lirongo lya kabere ase bare nene ku chinse mu kire cya Kisi Kisumu nchasa marieta ngoro kwano ngaki ana arwareta marwaire ara mange nkagenda chinya gitari yao korigyo bogwenia egere mbwene chinya gitari narete ne chininga konyoro bogwenia nkaewa mariogo nkanywa lakini timbe etinkonyoro bogweni boikiranete kero nacha Nuga Best ngashugulikerwa nkabango chakira lituko nkorara chimashini cha Nuga Best chimashini echinje abete chigonkonyo magongo yone nkabwena arthritis nkabwena asthma nkabwena pressure boigo na maroira nda manga yale ngo mubirone ntamanyete na wenete asamange bakirisi ni wetera sete namba chabo echo chire 0700260518 gose 0770268169 gose 0770410411 wigo nabukubatalira ase website yabo eyuere www.nugabestke.com Nuga Best kutanga mbuya kubwa kubwenia Getemba Television ekionga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya
udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi, tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tvc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television, ekeonga kia Mwamogusi. Na batebi na mbasire kitorongisi ego kanza mo chimu gembo nsa stage yechi bigi nsa ajonyo kotate space pike na ne kabisa live and direct onyo kotate ufa sisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke ogo chankoro kitoba siko bwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi ruambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kwa duniani ebetrio kwa keria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker ama chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard, chi blender, chi basi na boigo chibirika chestima, chi water dispenser, chi radio au mpaka chiria chigari, chi TV, chi type chonsi na boigo chi size chonsi. Amo na electronics bionse pibuna, chi wire, chi extension cables, nebintu binde ebinge ekeroteri kweba, chi sora panels. Tarere imeyomo chibu gembo stage gorigoro, osewa kesimi asa 0729 646 385. Aiga no numbers ba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na neto bwate bintu bichi quality chego chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba. Numbers Electronics aiga nto bwate kerege nto aserigori dio maboko o. Getembe Television, ekeonga kia Mwamogusi. Nilan Hub niye moyo chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bega senyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomanya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au na bwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echora onchura nebuno kuganya kwa okole nkone bale fabric sofa sets echuchire chechi 7 seater na bwego nechi 6 seater echuchire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV ya obu ya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyole imeyo muchomo songo asebara yasunika migori otara ikasenya gitari ya nyangena boigo dabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echuchire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Getembe Television, ekeonga kia Mwamogusi.
Peak Dental Clinic nenyagitalie kurubo gwene bwabo ase omuchando bwa maino nigo bakurubo kale bwabo buna okorusia maina lya bwato omuchando koyasibya komenterwa amaino ase balia agogete nkogwenya bale chininti nabo igongo ticha bara maina lya bochogete enyagitalie nige kurubo kale bwo bwensi ase ligolire nsekegima mbabwate nsema sa bana bakobutera nabo igokogosereria obokoreri bwabo no bwabwango nando bwikiranwa wigo ngokora bali scanning chimashini chabo ni chibirongo bigoro nigo bagotoka imejo mucho kisi asama gacho a Uhuru Building asilirongo lire igoro yebengi ya Kenya Women Finance Trust wigo nabo kubonyora gwetera ase website yabo ya www.peakdental.co.ke wigo nabo kubonyora gwetera ase nchera yesimi wetera ase namba enotisa nebere kianda ibere inye eyemo kianda isano isato inye ose gwetera ase nambende enoti isano nebere isano nemo inye isano nesato kianda inye eyemo isano nesato. Hello everybody, my name is Dr. Emily Mutwe. I am the Chief Dentist and you're welcome for professional dental services. We offer all the treatment that entails the teeth. We do fillings, root canals, extractions, replacements, teeth whitening, and also cleaning of the teeth. You're welcome. God bless you. Peak Dental Clinic.